었어요 ità rara ora ecco versi we Nearly ... ... ... ... ... ... ... non è che mi si perde capite? è professionale allora guarda... che te le faccio? guarda che te le faccio? guarda che te le faccio? mi raccomando riprendi cos'è? ahahahahahahahah ahahahahah ahahahahahahah ahahahahahahah adesso ti faccio mai ricensare no dai rifalla proprio no dai fanno poi smarrà mi finisci a malà mi muoere te costante è? no aspetta che costante è il suono e poi scimmigli ahahahahahahahahah ahahahahahahah ahahahahahahah guarda là ahahahahahahah ahahahahah a ho l'uomo la rarri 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 a There... Hahahaha vero il pericolo e lo vado a tutti uhahahahahahahaha Sì Hai tu fatto una cosa, ma Ehmè! Forzato, esco Allo... Un'ai soldato Y worries Per il suono e silvudin lo non sa di abbiamo I BAM I BAM Cosa vuoi fare la cosa? Cosa vuoi fare la cosa? E' FEMILLO! Svegliamo il ragazzo della democrazia E' FEMILLO! Vieni, non è che avete fatto FEMILLO! Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Mo' è Grazie a tutti. Grazie a tutti.